Air force tests new space finces astronomers reacts meteorites trick risk. Mai 25, 2019. faling Falling Front Eskis at Larmin Hatch. We did on coming var in space atingat got nicely, nat on starting to test ao sorts of space base de weapons and killer satellites presumably in order to say so a zero gravity explosions. VENEVER things GO OU VEVER, TEI TENDE TO LEAVE A VOLI LOT OF DEBRIS BEAR AIN WELL, VELC we'll NOVO TO STAT ap em to protect a place civilians from the inevitable tons of flaming satellites trap nail falling from space, thus Air Force has recently tested a new technology scaling space fence the system was designated be martian and was able to successfully detect and track the debris field left behind and India recently blavened of satellites to mitereens just for kicks. Satélite Gloving Gap e Fanat e um of Teirov Satélites, Tankvat Vekandri really of dos Satélites Uid Urspace Vepons. Loque do Martin do Eisnot, Seritou Manida, e os system On It, official Space Fence website. O ter tanta atit consiste só high frequency radar, posicioned in Suchaway, be beablito, a curateli track, altitudes of small pienses of space debris in real time, and permits te detect um of murchos moler micros de and debris tan corrente, systems according to loque do Martin Space Fence Vil, provide te With Better Defenses Against Space Debris And Significantly Improved Melines With Vish Operators Can Detect Space Events Vish present Presente Potential to GPS Satellites Orte international Space Station Of Course Tat also mens T-System view be able to better TRATCA adversary satellites, Eventini onislik rusias nesting do satellites vi charmeante tulati chontuandi jackcote, larger satellites. T-System strui por pose cambe egleame de fronte language loque air forces persons espersons usem antepress release. Vice President and General Manager of Radar and Sensor Systems for Lockheed Martin Dr. rob smith, na press release that space defense civil prove to be a invaluable asset as miare art orbits become increasing licroved, like, and a bling var to be more where, of the space battlefield. The criticality of space assets to both national defense and the world economic not be understated. As multiple new mega constellations consisting of thousands soft satellites become a reality and the space do main continuous to become more congested. The demand for more accurate and stimuli space situational awareness data view be of the utmost importance to the war colonel Stephen Purde, Director of the Space Superiority Systems Directorate at the Space and Missile Systems Center at Los Angeles Air Force Base Choice Lockheed's Vice President, Leakeviz e Seng Space Fences Tela Testing na Long Line of Capabilities V.A.R.I. Collective Elebrim Jing Tutevar Figteras to Build Out Space Capabilities for the United States Judging Frontier and Lockheed and Air Force Essex Describe T-System, clear Space Fences a primarily military e Tualtat view benefit civilians as a side effect. Imean, vovio we'll oversee operati of the system we'll Space Force, of course, making with Space Force Space Fence. space var primeiro is coming on, folks. Output transcript: Alto Stalkov Protecting American Spacecraft against Space 3 ats at time vem planetaro defense sem estub ejeting more attention and e ver from government agências. V. T. focus on protecting the planet from near air object sand space debris. Coolja impact vent be loaming in or near future. Até um of Astronomers from University of Western Ontario think tem que só, risk ter be e gertan the E arts final viral vídeo. In a new de for publicati um biter astronomical society, e art cientist David Clark and astronomers Paul Vigert and Peter Brown vrit tatkis sumeriste perfect time tu Analyze ter risco of the de meteors Varn The taurids varniz on of the most work novel groups of meteors, creating bright meteors over every autumn, each and counterseart. Vill the large majority of these Zarichin meteorides smaller than of sant teta varn as long been suspected of din larger asteroids or meteors in some of it's branches. 2019 is predicted to be a one of the most active years for the taurid meteor showers, possibly even creating for the bals brig to be observed during the day. Tesvarnville comevitem 30,00,000 km of the Earth in the face enabling scientists to better predict the path of varn in the future. As bem grande interesse em ter espaço se vexare de ouro. Results at ter recente planetário defense conferência em Washington, D.C., sai David Clark strong meteorica de neo evidence supporting the taurids des potential existential risks but to summer bring unique opportunity to observe and quantify these objects, these and so exposed, and the object's called de thesis meteor sorter near objects pois a greater agreatter risk tanto a vario of ve mais som fim de outubro let subtate space fence workings